O mwsang, mai cha phaisi de. O, phaio, phaio. Phan gai sobai kabla tini. Nuro asulai. Tamkha, haini bai yak thupujak bole. Tongdi ako nang tugui charwano. Rwdi. Bui bai bo sol thaya, ani jadu ni hamjakmung, kebo bai suna kwrwi, ani jadu ni naithokmung. Paya nono rangchakni ganthi, sujaknai kwrwi goron jaduni. Salbrumni ani sakni bahai bo wngkha nwng. Ani kha bisingni khatungma bo wngkha nwng. Salbrumni ani sakni bahai bo wngkha nwng. Ani kha bisingni khatungma bo wngkha nwng. Nini kok kwtwi khwnawi thangkha khapang gelewi. Chongwi nakha ang nono logi song hinwi. Nini kok kwtwi khwnawi thangkha khapang gelewi. Chongwi nakha ang nono logi song hinwi. Bui bai bo sol thaya ani jaduni hamjakmung, kebo bai suna kwrwi ani jaduni naithokmung. Thokam le. Pa. Norok hai bukhuk ni tei hamjak laina kwrwi khana. Mai si tugui chalai tonglai tiro. Aswk hamjak lai man cha cha ba. Bukhuk nwi mai khlai thansa mai cha khangkhai. Khamplai thaisa kwnwi aswk khangkhai. Dati ma kaklaio. Norok dati ma kaklainai. Tam bengkhe tongsa kumui nwng abo. Nwng sagi tai mar bwlasa, Jitendra paiya. Hai phano abo nwng abo mar wngkha, thaksara, thago ba thakliya. Nwng o ba je kini kini thang khai kwnwi sati hwnlaijak, yak romlaijak, tak bo de nwng hamjak paiya kho. Bisi hamjaklai rok tikiya nw ya da. Para mura bui ba nwng ba, nwng ba naikol mang se tongkha ble, kheta oro se takhai mai tuklaijak. Nwng ba lachina rwngya de. Tamo kumui nwng ba chwngno risi de nang? Na nwng da mai tugui charijakna muchung? Tamo ang ba nwng bai mai tuk charijakna muchung tongna sa? Nwng na tongmung no sa ang naimanya, mokol gwdal ya. Nwng ani bwskango hai khe ta nukjak de. Ang naimanya amtwi rok. Buini se bara hamjak lai tiri phu borok khe. Ish. Che. Tam sa kumui, tam sai thang. A kumui atwi no. Salbrum no abo chengra basli. Tang wak sa da jire khono ble. Hey, Sherwali! Sherwali! Oh, Sherwali! Sherwali! Hey, boro thangkha! Tamo bwrwi thwi de thangkha. Oi, Sherwali! Oh, tamsa lama simi chirukma phaikha sabo. Tamo nwng phung aijaya khuda? Koita baji khanaila? Bui hani bwsa kheto ongkhorwi kam khai tongo. Bo khai naila tak se thuma basa o. Duniyani sele se ani kwpal kwlai siwo. Tamo pap khai bangma nono manma kwlai kha. Chao thuo, chao thuo. Nwng nahano jukno paiya ble? Nahano juk songkhai. Kheto bwsaini maisu tunui se tabuk. Oh, bo hai tongsa tok tong. Bongni hamjak laima hai. Mai tuk chalai tere hasi khusi. Bwswk naithok tok khai tonglai borok. Nono bo ang osoi sina hama kwlai ble. Ani agini hamjakma bwrwi nakha ka. Ang bo kheta warogo hai mai tugui chai mankha mo. Daily ni phungo dati mai kubun mankha mo. Nono bo huda sible rubo buya guno buya. Che. Hingke norok age aswk se hamjalai tonglaio hingke tangwi o bwrwi no khibi kwlang thangkha sa. Tangwi ani yakung khama kwlai phaikha tabuk. O, so yokna latia kotor hwmale. Nwng nahano juno paiya ble. Nwng ba chao tongo, yak siming chungi chungi chaphlak, cha siming chao, chai phaikhe boro thang khali leptino. Thangna, mai songwi de, mai song munya kheno bini. Nini hamjak bwrwi no thang char di, songwi toni khna kaham kaham khaiwi, ang song maya, ang ta sari. Nukha de, tabo ang sakai ko ang no chaliya ta. Akon gunthu komprom ma se khangrai mansi hwnkha. Mo bwrwi no pherang koi kodrop logi twi tongmani se. Thupru siming se logi mano, tei kunu ya. Kobono nok tani. Bo paiya khoboro. Tei ha tongkho. Kobon ta paiya kho. Nok ba acherin bagwi nang sinai ta. Phaidi, phaidi, phaidi. Bwrwi bwsarokno bo joto kairo hobai kha hwnkhe. O bai, batha gari. Tamo? Nong jetha bwrwi twi phaimani, saida mankha. Tamo? Bwrwi twi phaio? Bokha tamo bwrwi twi antrang tong? Omo baino se ma sainai bele. Phaidi akhon. Babu! O babu! Biya thangkha, nokole tong kwrwi. Babu! O babu! Tamo? Tamsani khobor khna maro? Tamo nasa khobor ba? Bahai khe kaham hamya thai pan swngya bwrwi twi phai. Kaham hamya thai sile sai mano chwngno. Norok tei boyos rogo tabuk bwrwi twi phaiye chwngno borokno bahai khe mwkhang phunuk sinani. Tamo joto kok nokno do swngwi khainani ang. Ang aswk kosto man tongmani saide man norok. Bwskango bo lomwi se bwchai maya kunu rokom bwchawi mamwi songchao. Maitung muitung bo hujaya somni no. Wngko jak karai somjak, wngko songjak no phaida nai phaibai. Saichung bwswk kosto khe choli tong. O, ta bwrwi tukha bole chajaya kwja norok. Bwsa masa cherai tong himla sa. Tabo o bura kalo bwsa kwlwi pusi tong sidi. Tukha tukha kisa boyos phano mili tukha wngkha bole. O bwrwi ba chini saisi kusu. Nwng tamo mwchangjak twi phaikha bono? Ang bwrwi tukhai tamo wngkha ba? Nok charna nangya na bole? Ang si charigon bole. Ani kaham hamya ang si bujio. Nok da buji. Nok kuno oro sana nangya thangbai nogo. Aswk kosto man tongmani nok saide man phaide nai phai. Maituk twisa da songchari phaibai. Lasina le hinya ta si rak rak. Bura kha bura mote bo tongya. E himdi himdi bonda sai pai. Tabuk bwsa kaisa logi tukha. Masa hintiri mangnwi, mangnwi hintiri maktham. Bura totwi bwsa pusi tong sidi nwng. Nok sana nangya ro. Tabuk le theka betheka o chwngno nangla khna bla, song suk charnai pheka ba. Chwngno nangla khna bla. Tho, tabuk para o tang kha si mwkhang phunuknani. Lachimani. Pa, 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 pa. Omo de nini bwsarok? Nwng ba age phuru sablasa, kunu bejal rok wng glak hinwi. Morok le naimani le ano ma phano ri glak ulu rogo. Khuk bo bwkla kwrwi. Aha. Nwng borok bai da tongnani? Ang bai se tongo nwng ble. Tam naswk sinta wng ba? Ang se charnai kharnai wngnai ble nono. Nwng hai khe se sai tong kho. Borok je kok sama mote le, ang borok bai ulo phano tongwi manglak. Ang obo sai maya. Ang nono bisas khai kaijak phaikha, nwng tini khwna phano thwi mano, nini le boyos bo wngkha. Ani bwsa bai ani bobisolo ang ma nainai ble, nwng ang bai tongnai hinkha hwnkhe jaga jobin ani bwsa bai tei ani mung khaima kalangnai. Haikhe ang le tongmaya. Nwng thwimani yagulo phano borok ano bejal khaimano. Oh, nwng bo tamo tini khwna da ano thwi toro wanso. Tak bo mairum kundal kaisa rujuwi hain phung phung him mangkho ang. Himdi. Phaidi, tam nasik to. Jesphano sadi, o jagani mung le ani mung khlai ma rinai nwng. Saimaya ang. Phaidi, khai rwano. O Sherwali, nwpha ba gari paituka hin ble, logi henemen bo khoroksa tongpho. Tamo gari paitubo, ang thani si babai malai phai bwla. O ma, dugano tai tai salai ma se marlai tongkha. Ano hino nwkra gari paitu, ang khe ba ani bwkra gari paitu hwnkhe ba chajak tongmani ta ang bo waisuk waisuk chalogano hwnwi. Khwna male bwrwi si tubu bwrwi. O bura rok bwrwi twi mwchang siwo haida. Abo ang agini saimanjak. Ai, nwng khai saiman khai tamo ano kok hui tonsa? Ha? Tamo amno pha ba bo bura kola bo chul pakle o mon pakina hma hai. Tamo bini bwkha munjak khude. Ta thwina sa kasui tongkha bo ta aro bwrwi twi phai to. Tamo huya tongsa, nwng se nok kwrwi hinkhe saya ta. Noro atwi nwng nai, nangma kokrokno khai hui tonai. Lasiya twi nwng. Ang bo buino mwkhang phunani se lasi tongkha le. Se, nwkra bwrwi tukha. Bwrwi bo hiya gari pai tu hwnkha ma, susulang gari tukha, chini bwkra gari tu hwnkha ba, waisa se ang no chalogano hwnmala. Bwrwi si tu, se. Bui tunai borok tu stu hwnkha tak tang khaisina sa ang khai. Hai, ang oro rang 100 taka tonimani biyang thangkha bo chwrai bo manwi chana sanjwk. Hai, oro tamsa. Rangchakni mathiya, naithok kha bwla samo. Ani bagwi no borok se toni khana. Thangwi sinai egra ta. Ba, bura nwng ano aswk khe hamjago na? Ang uansukmano maya, nwng ano emon ekta surprise rwnai hinwi. O mathiya nwng ani bagwi de tu? Ha, nwng or bor mansa bono? Hai. Nwng ano swngyawi, o nokni manwi hailangjwi ta tangdi. Tar mane o mathiya ani banta ya. Mane tabuk khai nwng tam sani nokni manwi no ang nono saya kare ang mas ma tangdi ya. Ani khe nok ya damo? Nwng ano kaijak tu khna bwla. Tam samo kok sabo nini. O mathiya saboni banta tu sadi nwng. Omo te ani bare te alka bwrwi de tong nini. Bono rwna bagwi de toni. Aha, nwng tam bujiya sujiya joli tong ba? O mathiya nini bagwi ya. Abo agi ani bwrwini mukumu narwkma se bo. O, nwng agini bwrwino se pogwi maya kho. Hwnkhe nwng ano nahorwi tangwi ani life nosto khai. Nwng agini bwrwino khe mathiya rwui mano, ano khe rwui maya nwng. Ano le tamo rwkha nwng kaijakmani? Ani se kwpal chali ang nwng hai bura bai kaijagwi. Hoi, tam tok saro no. Ha, ongkhor di. Ongkhor di. Kan nongko. Iya. Ama! Nini bura no buo!